Umuna ti amin na po ket agyaman tayo kini apo tayo nga na Marso at iti ikarkararag tayo nga danong ket inpaainan nga ipaspasin di mo modaag na itangarabi kas nakita tayo tatay apo nagiti nag-perform nga itangarabi agtudo iti kwarta. Munaman ti amin na po ket nakman kablawad na ito'y nayat, natungo, naparabor ken mapagwadan nga amang itili tayo nga iso iti na isang sangayan nga sumarita itang arabi dato'y manong ko, our service to the Max Mayor, Honorable Maximo Dahilig Kaigal. Kastamat na po dato'y nadungo, kakaisuna nga kapisi ti puso na our LCW President, itili tayo nga badok, Apo Mayora Jaisel Kaigal, anti. Dagiti membros iti Sangguniang Bayan nga dato'y tata. Tuwin na po maragsatan iti nung motibiyang iti kaddatay amin tataritoy nga umay makikaysa ken makipagrambak kada ito'y na isang sangayan nga rabi nga in kayo panag fiesta. Nga iti presensya iti intunggal may sa kada kayo ket iso iti rason apo iti balaygi daytoy nga intayo pinagprograma nga daytoy apo nga inti panagfiesta ket daytoy iti gundaway nga intayo agyaman ken ni apo tay nga na Marso kadagiti adung parabor nga inpapain na iti barangay tayo nga daytoy apo iti wagas iti intayo panagfiesta pinagrarampak ken iti panagisubli iti amin nga dayaw ken kuana nga mukha po dito barangay tayo dito nagrabkan ket agtultuloy kat progreso may gaputa adda ni apo tayo nga na Marso iti biag iting tunggal maysa kada tayo nga itangarabi apo ket intayo mabuya dagiti manungal daw nga pinag-practice dagiti kalugaran tayo babaan na po kada ito'y Zumba Dance Showdown nga isuda po iti mangtad iti nayon nga ragsak tayo itang arabi nga amok no contest no kunatayo apo addalat ta iti mangabak addalat ta iti maabak ngam para kada kami win or lose apo in our hearts you are all winners ta tinapatag apo ket maparagsak na kami itang arabi ken iti tema tayo itang apong arabi ayat kapya ken pinagtitinunos tulbek itinarangay a barangay nganta kami apo nga agserserbitili ket ayat apo iti armasmi itin kami panagserbi itili nga daytoy apo iti in kami makitkita iti ama iti ili tayo iso nga apo nga iso apo iti pagsarsarmingan mi iso apo iti tultuladen mi nga mumi ken patsen mi nga no ayat apo iti borboray tayo iti padatay nga tao ket ayat madten apo iti ipapay tayo kinapo tayo nga na Marso nga daytoy apo iti karit ko kadagiti barangay officials ditoy nagrebkan nga sapi kuma ta daytoy iti adaptaren nyo iti wagas itin kayo panagserbi nga sapi kuma ta awan maris politikana itin kayo panagserbi no masapol dagiti kabarangayan nyo iti serbisyo ipaayo iti serbisyo nga sa pasap itin kayo panangipaay iti serbisyo kadagiti kabarangayan nyo payan nyo idaytayat ket awan amok apo nga hanyo nga magunod iti kapya kadaytoy nga barangay ket no takapya apo iti uneg ti barangay ket addamat apo iti pinagtitinnonos nga daytoy apo iti rason iti kadda tayo itang arabi nga babaen apo iti kadda iti tonos kinornos dagiti barangay officials tayo iti suportar ken kooperasyon nyo apo nga bumarangay ket addatay tatta ditoy nagraragsa
na amok nga daytoy apo iti kangrunaan nga gagayem apo dagiti barangay officials tayo maparagsak da kayo nga kabaranggayan da. So nga sipatantay man apo dagiti barangay officials tayo dito barangay nagrabkan. Ket no da apo iti pinagtitinunos ket iso apo dito iti tulbek iti narangay a barangay. Nasapay ko maaputa in kayon makita kinmarik na iti nagbalbaliwan iti ili tayo nga badok kangrunaan na ditoy barangay tayo ditoy nagrabkan. Nababaan na po iti napintas nga pinagbibinulig mi kadagiti barangay officials tayo ket adun apo dagiti narabidan mi nga nagdurasan iti barangay tayo ditoy nagrabkan. Dagiti kalkalsada nga makita tayo tatay sumrek kami nakalawlawan apo iti kalsada tayo ditoy. Dagiti paspasdek, kastian tayta, iti barangay covered court, iti barangay hall, ken daddo mapay. Nga maragsatan ak apo nga itangatawen ket addamanen apo iti inaprobaran mi nga pondo nga umaymanen nga proyekto ditoy barangay tayo ditoy nagrabkan. Nga addamanen apo iti agdagop iti 2 million pesos no may apo nga solar street lights tayo ditoy nagrabkan nga babaan apo dito iti ayat iti ama itili tayo nga isu na apo iti kagrunaan nga nangi-endorso kadtuan na apo dagiti barangay officials tayo ni apo Kapitan Stanley Laita nga isu na iti nangi-request apo kada apo mayor nga inaprobaran mat apo nga isigida ni apo mayor. Nga dagitoy apo nga pondo ket nagapu-apo itiling kadagiti kakabsat tayo nga agmulmula iti tabako. Nagapu-apo iti RA 7171 nga nawanda ket awan met apo dagitoy nga proyekto nga kadagupan apo dagitoy apo nga development iti litay nga badok ket babaan apo kadagiti kakabsat tayo nga agmulmula iti tabako. Ket tatay sumrek kami apo adamanen apo iti madama nga makalkalsada dito'y nagrabkan nga mapansad di Campo Santo nga dinama ko tatay kung nagapo na ito kinikasinsin ko nagapo apo iti Department of Agrarian Reform nga agdagop iti 15 million pesos nga dadto pa iti phase 2 na kunana apo pakiramanan apo diti barangay Balbaldes nga damot 10 million pesos kindijay barangay Kamanga nagdagop iti 15 million pesos nga amin dagitoy apo ti kangrunaan nga pagyamanan tayo ket awan sa bali no diket ti apo tayo nga namarswa. Kada kami lang apo kada apo mayor, kadami apo dagiti barangay officials, da kami lang apo iti nangidalanan na tapno iti kastaket maimplementar dagitoy nga pondo. Kiniti nag-apo iti peace and order ket daytoy pay apo iti maysa nga kangrunaan nga inikan mi apo iti gagamta amumi kinpatsen mi ngano adda apo iti linak kintal na iti maysa nga lugar ket addamat apo iti progreso iti maysa nga komunidad nga dati apo amo tayo no kasano apo iti damag iti litay nga badok nakabut-buten ngem tatta apo maysa tayo apo nga kalilinakan nga ili hanlang apo ditoy Ilocos Norte, no dikit di itintero apo nga Region 1. Natatan, adu pa yun apo dagiti pastek negosyo, adu pa yun apo dagiti turista nga mumay apo iti ili tayo. Nga babaen amin apo dagiti kami nabraan, ket babaen amin apo iti pinagtitinulong tayo, panagkaykaysa tayo. So nga sapay kuma, tayo tultuloy tayo apo tagtitinulong, tultuloy tayo tagkaykaysa, tapos tikasta, at tultuloy apo iti pinagprogreso tayo iti tayong badok at tultuloy iti pinagprogreso iti barangay tayo dito'y nagrabkan. Nganta kami apo ngayon sa Jutili kadwami apo iti provincial government ngayon dadaluan ni apo Governor Macho Marcos Manotok iti national government iti ama iti segundo distrito ni apo Congressman Angelo Marcos Barba iti ayatan tayo apo nga senator, ni apo Senator Jaime Marcos, kiniti ama apo iti pagilian nga Pilipinas, ni apo Bongbong Marcos, ket
at daa po iti maysa nga karirik nami nga mangkit kita kinmang pampanunod no napay apo dagiti dapat ming obraan tapno ti kasaged mas lalo tayo pay apo nga mapapintas iti ili tayo. At dapo iti maysa nga karirik nami nga mangkit kita kinmang pampanunod no kasano apo ti obraan mi tapno ti kasaged may tag-ay iti kalidad at ti amin nga kalugaran tayo nga Badukenyo. Iso nga sabi ko tamay may salat apo iti turong tayo. Pagsayatan iti tayo nga Badok, pagsayatan ni Badukenyo. Ket sakbay apo ngayon nagtuken, ket inagkablaawan apo detoy ama apo iti liga ng mga barangay ni apo ABC President Virgilio Calahate. Kasta na po, ng Bagarabi, Happy Fiesta.